plaisir, et le simple plaisir de comprendre les choses plutôt que de les apprendre d'ailleurs. C'est ce qui nous a toujours animés, donc je suis très honoré de présenter cette remise des prix. Je vous rappelle quelques règles du jeu quand même, parce que les ouvrages et les initiatives qui vont être récompensées, qui vont participer donc à ce prix, devaient répondre à des critères extrêmement précis. D'une part, la justesse des données, ça va mieux parce que c'est quand même